Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 10 tarík, 3 mac, 2026. Aijjar din ibár mazé Hozorot Cék Burhán sáb damat barakatuhum ar zibá ehón zimmadar amire naif asé, íbar torfóttun asé, Hozorot amire muhtarom Abu Ammar Jununi hafizahullah íballa buliyaré kessú boyan nama ókkol lamaiyé, fura Rohingya koumolla buliyaré de asé, fúnonnan zoruri mone gorí, onora e video gán, e voice gán onora fottek zone fúniba buli acá gorí. الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين، إمام المجاهدين والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. رواه مسلم. Añí onorár bái Cék Burhán, tamam Rohingya koumor muúntu házir óiyi, kessú zoruri hotá loiyóre, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára fura Rohingya koumor lidar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar moksod, íbar target, íbar mehénnot, íbar kucíc ki accíl ki buli hoilé, yián añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah íbaye fura duniyar muúntu alal elan hoiyóre di félaiyé. Yián onora beggúnottú zana asé de hotá. Ar añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah íbattu yián kucíc accíl de, Rohingya koumor bútore zedún sóhi Rohingya koumor azadilla buli hoiyóre guruf ókkol uththíl accíl, iín beggúnoré ettefak, ettehad ar beggún loiyóre milizuli Rohingya koumor azadi hásil goríbolla, Rohingya koumolla buliyóre amon edde cánti kaim goríbolla buliyóre ham gorí zaibólla añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah thaime thaime fura duniyar muúntu dawot diyé de asé. Yián onora beggúnottú sáf goríyóre zana asé. Yáyo mor Rohingya báiyain ókkol, añára ARSAr torfótti zendilla amir sábe dawot dil, añára yó fítino ehón fura Rohingya koumoré dawot didde. Mor báiyain, ibá ahéri wokto, wokto hoóde ibá hámica ek dhoilla no táke. Age zendilla óibo, iínoré añára dilor mazé no rakí. Añára ehón zedún Rohingya koumor bútore Rohingya koumor azadilla buliyóre sóhi toror uore guruf ókkol asé, añára beggúlun, añára beggúlun lillah fillah Allar waste ettefak óiyore, ettehad óiyore, añára zodi ham gorí zaidde ói tákile, incáallah, summa incáallah, e fura Rohingya koume azadi hásil gorí faribó, ar mozlum Rohingya koum ibá zalemor zulumottú najat faibo. Etolla añára zedún guruf ókkol así, añára ARSAr torfótti beggúnoré ettefakor, ettehador, milizuliyóre ham gorí zaibólla buliyóre dawot dir. Yar baade añí fura Rohingya koumoré hotá yián zanai dibolla buli sair. Yián ki buli hoilé, onora Bangladecór sórkaror becá-becí cúkuriya ada goríba. Kiyólla hoibár one? Ze woktór mazé Rohingya koumoré Arkanor zominottí zalem ókkole zulúm goríyore nelai dil, e woktór mazé Rohingya hondilla accíl, onora no zano? Rohingyattú kessú no accíl, no hoor accíl, no sóru saman accíl, no hána fina accíl. E thaimor mazé zettót Rohingya koum ibá dorbodor óiyore Bangladecór mazé híjorot goijjé, e wokto ibár mazé Bangladecór sórkare ar Bangladecór mumen pablik báiyain de e Ruáingga koumoré modot goijjé, sahara diyé, hána faní diyé, ar izzotor sáñte zaga diyé. Yiánor cúkuriya onorá fura Ruáingga koume goríyoré furai nofaríba. Añára yó Bangladecór cúkuriya ar Bangladecór mumen pablikor cúkuriya añára goríyoré furai nofarí. Alhamdulillah, fura koumor, fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár uore fura Ruáingga koumor dua asé. Cúde Ruáingga koum noó, duniyar kún kúnar mazé zedún niki mumen báiyain ókkol asé, itaráro dua asé. Allataala hókkor sáñte sáñt táke de. Allar húkum sára honókkan cis ói nofaré. Allaye incáalla asán gorí dibou. Yárbaade ze córkare Ruáingga koumor cántilla bóliyoré, Ruáingga koumor amanolla bóliyoré báfiyoré ham gorí zar, fura Ruáingga koum ibár uore mutmoin, ibár uore itminan. Ar añára fura Ruáingga koumottú añárar amir, añárar lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibálla óite ar Bangladecór córkarolla añáráttu becá-becí dua gorá foribóu, hámica dua gorát táka foribóu. Yárbaade aññí akérottí fura Ruáingga koumoré ar fura duniyar maincóre yián zanai dibálla bóli sair. Yián ki bóli hoilé, thaim ibár mazé UN edde Bangladecór córkare e Ruáingga koumoré ettefak goríbolla bóliyoré, Ruáingga koumor azadilla bóliyoré, e rifuzi kemor mazé zedún maincé zetará mehénnot gorér ar baár decór mazé yó mehénnot gorér, Allah subhánahu wa taala itaráre ek abas óibolla, itaráre ettefak óibolla bóliyoré toufik douk. Añára ARSA yó itarár fúañre hámica sáñt tákiyum, hámica sáñt diyum, incáallah. Aññí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí de asé onorá fottí zonoto Hozorot zibá añárar ehónor amir Cék Burhán sáb damot barakatuhum mujahidin ókkolor de asé zimmadar. Te íbar hotá to onorá bekkúne fúinno. Hás gorí de asé fura Ruáingga koumoré aij foijjonto Kuran edde hádisore de asé buzáiyore de asé Arkan Ruáingga Salvation Armyr torfóttun de asé dawot ókkol der. Zedukkún añára Ruáingga koumor bútore, zedukkún añára decór manúicor bútore de asé parti ókkol asé, Arkanor mirazdar, híinoré de asé aij foijjonto dawot diya mazé asé Arkan Ruáingga Salvation Armyr torfóttun. Hás gorí de asé fottí uggúa báiyainde buzí baade, ektelafore de asé eri baade fissá félai, Allaré saiyóre de asé, Rodaye Moularé razi goríbolla bóliyore Arkanor zobinor mazé mozlum musolman ókkolore ziín boddin ókkole de asé hótom goríbolla bóliyore kucíc gorér. Añárar mosjid madarasa ókkol furai di félai, híinoré abbar bolóndo goríbolla, musolmanor fuaindóre, Ruáinggar fuaindóre de asé din Islamor cíkka ókkol di faribólla de asé, Allaye de asé fottí zonoré Ruáingga koumor hókolla, mozlum koumor azadilla, ARSAr fúañti sáñt diyóre, bekkúlun bái bái boniyóre, ettefak óiyore, sóiyi sóiyi gorí ham gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Hás gorí de asé aró zibá añárar amir muhtaram janab Háfez Ataullah sáb asé, híballa bóliyore bekkúlune Allar hañsé dua goríba. Aró añárar muhaddisine keram ókkol asé, ziyalhánor mazé aró boro boro de asé zimmadar ókkol asé, taráre yó zoldittú zoldi ziyalhánattún karagarottu hálas gorí de fán, beca beci de asé onorá dua goríba. Tarár zobinor mazé, tarár decór mazé sahara di di híanolla bóliyore Bangladecór musolman ókkolore Allar hañsé beca beci tarálla bóliyore dua goríyum. Toi de asé kiyamot foijjonto tarár cúkuriya de asé añára adai goríbolla bóliyore cesta goríyum. Toi hás gorí kessú manúic ókkole, hóraf manúic ókkole miliyore, kessú estániyo báiyain, kessú Ruáingga koum miliyore, ziín niki kidnap ókkol gorér, ziín niki hórafi ham ókkol gorér, híinor zoriya fura Ruáingga koumor bodnam ór, híinoré de asé onorá fottí zone de asé sóoliyore, fottí zonor báiyaindóre, fottí zonor fuaindóre de asé onorá hefazotor sáñte nozoror mazé golaiyore rakíba. Añárattún zendilla niki fura Ruáingga koumor bodnam óde héndilla ham nogoré fán, hás gorí de asé Allah pake fottí zonoré de asé buraiye hamottún, ziín hórafi ham ókkol asé híinottún de asé hefazot goríyore, fottí zonoré de asé Ruáingga koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé nizor decót zaiyore lerai gorí faribólla, ducmon ókkol loi fait gorí faribólla de asé Allah pake kobul gorouk. Toi hás gorí de asé beca beci dua goríba, duniyar hálot ehón héddur cúndor nái. Toi añára Ruáingga koume de asé thaim táite thaimoré kodor goríyore nizor Arkanoré hásil goríbolla, fottí zonoré de asé Allah pake nizor decót zaiyore, fottí zonoré de asé nizor wotonor mazé, nizor Arkanor mazé zaiyore boddin ókkol loi, kafer ókkol loi de asé lorai gorí faribólla, jihad gorí faribólla buli ere kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.